Assalamualaikum ya akhi ya ukhti. Assalamualaikum ya akhi ya ukhti. Wabarakatuh. Hai teman-teman, perkenalkan nama saya Dona Ahfa Cuidianti, NIM 7388007. Saya dari Prodi S1 Keperawatan Unib 2 Jombang. Di sini saya akan membuat sebuah video yang bertujuan untuk memenuhi mata kuliah elektif herbal. Pasti kalian tidak asing lagi kan yang mendengar namanya kunyit. Nah, biar lebih mengenal kunyit, yuk ikuti video saya sampai akhir. Nah, saya akan mengambil sampel atau contoh herbal, yakni saya mengambil sebuah kunyit yang akan saya jelaskan mengenai yang pertama, penjelasan herbal yang berisi nama Indonesia, nama Latin, dan manfaatnya. Yang kedua, pengolahan tanaman kunyit. Baik, saya akan menjelaskan satu persatu mengenai kunyit. Nama di Indonesia, kunyit adalah biasa disebut kunyit, dan nama Latin dari kunyit adalah Curcuma longalin. Kunyit adalah sebuah herbal fitofarmaka yang telah diuji secara klinis dan dalam riset. Manfaat kunyit untuk kesehatan itu banyak sekali, dan di sini saya pribadi akan mengambil sebuah contoh yang umum saja, seperti kunyit dapat menyembuhkan sebuah penyakit yaitu sakit batu. Oke. Berikut adalah ulasan mengenai manfaat kunyit. Manfaat kunyit yang dapat menyembuhkan sakit batu. Selanjutnya, saya akan menjelaskan manfaat kunyit. Manfaat kunyit banyak sekali di luar sana, mulai dari dibuat bumbu dapur, obat herbal, serta pewarna makanan. Bagian kunyit yang dapat dimanfaatkan untuk herbal adalah rimpangnya. Menurut jurnal pengobatan herbal, rimpang kunyit mempunyai banyak manfaat dan kegunaan dalam masyarakat, sering digunakan dalam pengobatan tradisional untuk obat sakit batuk. Yang kedua, pengolahan kunyit. Selanjutnya, yuk kita lihat cara pembuatan kunyit. Cikidot. Halo teman-teman, di sini saya akan menjelaskan tentang pengolahan kunyit. Saya berada di dapur dan saya akan menjelaskan cara pengolahan kunyit tersebut. Oke teman-teman, kita di sini akan menyimak cara pengolahan kunyit. Pertama, kita siapkan sebuah kunyit 2-3 buah rimpangnya. Lalu, kunyit ini dicuci dengan air mengalir dan air bersih. Kita cuci dengan air mengalir hingga bersih. Saya akan mengupas sebuah kunyitnya sampai bersih. Benar. Selanjutnya kita potong kunyit, potong dengan berukuran kecil-kecil. Setelah dipotong kecil-kecil, siapkan panci berisi air 2 gelas dan campurkan kunyit tersebut ke dalam air. Lalu panaskan air tersebut. Kita aduk-aduk sampai mendidih dan sampai berubah warna menjadi warna kuning. Nah,
sebentar lagi mendidih. Dan di sini ada perubahan warna ya, menjadi warna kuning. Kita seduh setelah airnya menjadi setengah dari 2 gelas tersebut. Setelah mendidih, angkat dan saring kunyit tersebut dan tuang ke dalam gelas sampai dingin. Dan setelah dingin, kunyit siap disajikan. Setelah dingin, kunyit bisa ditambahkan gula atau madu sesuai selera kalian. Di sini saya memakai madu 2 sendok makan. Setelah tercampur, kunyit dapat disajikan. Mari teman-teman, kita akan mereview pembuatan kunyit yang dapat mengurangi penyakit batuk. Mari kita coba. Bismillahirrahmanirrahim. Rasanya mantap. Sekian video dari saya, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.